Dati me bhikkhave dhammapabhīsitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbā. Katame dasa? Evaṃ niyāme issupakatoti. Pabhīsitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbā. Parapaṭipadā me jīvikāti. Pabhīsitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbā. Iñño me agabbo karaṇīyo hoti. Pabhīsitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbā. Kisino kho me atthā sīlato na upavadetīti. Pabhīsitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbā. Kisino kho maṃ anuvicca viññusabrahmacārī sīlato na upavadantīti. Pabhīsitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbā. Sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvoti. Pabhīsitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbā. Kammassakomhi kammadāyādo kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇo. Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, tassa dāyādo bhavissāmīti. Pabhīsitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbā. Kathaṃ bhūtassa me ratti divā vīti vattantīti. Pabhīsitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbā. Kisino kho ahaṃ suññāgāre abhiramāmīti. Pabhīsitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbā. Atthi no kho me uditamanussādhammo alamariyañāṇadassanaviseso adhigato, yenāhaṃ pacchime kāle sabrahmacārīhi puṭṭho na maṅku bhavissāmīti. Pabhīsitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbā. Ime kho bhikkhave dasa dhammā pabhīsitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbā. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Sādhu, sādhu, sādhu.